Күндү нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ! Ковид 19 диэн ааттаах-суоллаах ыарыы биһиги коронавирус диэнинэн билэбит. Киһиэхэ ыарыы сыһыннаҕына, ыарыйдаҕына киһи организмыгар туох уларыйыы буоларый? Бастаан тугу гыналларый? Вирус, ол эбэтэр корона генетическэй матырыйааллаах хахтан турар. Бу вируһу тыыннаах вещество диэбэттэр эрээри, кини тыыннаах веществолартан турар паразит. Тыыннаах клеткаларга киирэн кини сайдар, тэнийэр. Ол иһин бу вирус салгыҥҥа үс чаас ыйанан турар. Онтон туттар малларбытыгар үс күн сытар. Ковид киһиттэн киһиэхэ воздушнай капелянан бэриллэр, ол эбэтэр ыалдьыбыт киһи сөтөлүттэн күүскэ тарҕанар. Ыалдьыбыт киһи таарыйбыт малларыттан эмиэ сыстар. Бу вирус биһи организммыт иһигэр дириҥник киирдэҕинэ бастакыннан тыҥаны, куртаҕы уонна атын ис уорганнарбытын күүскэ киирэн дьайыан сөп. Киһиэхэ күүстээх куһаҕан дьайыыны оҥорор. Киһи тыҥатыгар миллиардынан килиэткэ баар. Бу ыарыы бастакыннан киирэригэр тыҥа иһигэр баар пленканы алдьатан киирэр уонна тыҥа иһигэр баар клеткаларга киирэн, холбоһон, сайдан тыҥа клеткаларын өлөртүүр, тыынарга мэһэйдиир. Ол курдук киһи организма түргэнник ылынар уонна түргэнник баһыйтаран организмы сиир. Ол кэнниттэн киһиэхэ күүскэ ис органҥар сайдар, тарҕанар. 10 күн иһигэр ковид вируһу миллиардынан элбээн, тыҥаны барытын сиир уонна салгыы атын эттиктэргин сии барар. Киһи иммунитета бэйэтэ туһунан вещество. Кини ковид утары киирсэр бириэмэтигэр киһиэхэ тас өттүгэр биллэрэр: температуралыыгын, сөтөллөҕүн, сыты билбэккин, онтон да атын биричиинэнэн биллэр. Иммунитет баарын тухары вируһу кытта охсустаҕына киһи төттөрү чөлүгэр түһүөн сөп. Коронавирус боростуой гирииби эбэтэр ОРВИ-ны кытта буккуйаллар. Тоҕо диэтэргин, кинилэр симптомнара, ол аата бэйэлэрин киһиэхэ көрдөрөр тас дьайыытыгар майгыннаһаллар эрээри, коронавирус быдан адьырҕа буолар. Вакцинация ылбатах дьон ыарыйдаҕына, ыарыыны элбэх киһиэхэ түргэнник тарҕатар. Коронавируска икки араас тарҕаныы баар. Бары вакциналаах буоллахпытына ыарыы чэпчэкитик ааһар. Онтон өскөтүн вакцина ылбакка сырыттахпытына ыарыы улаатан элбээн, тарҕанан, намыраабат хонтуруолтан тахсар. Вакцина ылбыт киһи ыалдьыбат эбэтэр чэпчэкитик, холкутук аһарынар. Бу вирус күүскэ тарҕаннаҕына пандемия буолар. Оччоҕуна куоракка, нэһилиэккэ вспышка диэн ааттанар. Кини сүүһүнэн тыһыынчаннан киһини суох оҥоруон сөп. Элбэх киһи ыарыйдаҕына медицина өттүнэн кыайбат өрүттэрэ тахсар. Ингалятор, мааска, эмп-том, үлэһиттэр, прибордар дьон ахсааныгар тиийбэт буолар. Онон нэһилиэк олохтоохторо бу ирдэбиллэри барытын тутустахпытына, тулалыыр дьоммутун, аймахтарбытын санаан туран хас биирдиибит вакцина ыллахпытына, бу алдьархайдаах адьарай ыарыыны самнары баттыахпыт. Бу барыта хас биирдии бэйэбититтэн тутулуктаах.